Permanezca en su asiento con el cinturón abrochado hasta que el avión se haya detenido por completo y el aviso de cinturón sea apagado. No olvide su equipaje de mano y tenga cuidado al abrir los compartimentos superiores. Para agilizar la documentación en su vuelo de regreso, le recordamos que puede obtener su pase de abordar desde nuestra aplicación móvil, disponible para iPhone y Android. Sus comentarios acerca de nuestros servicios son muy importantes. Por ello los invitamos a responder la encuesta que recibirán en el correo electrónico registrado en su reservación. Welcome. Please remain seated with your seatbelt fastened until the plane has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign is turned off. Do not forget your carry-on luggage and be careful when opening the overhead bins. To speed up the check-in on your return flight, we remind you that you can get your boarding pass from our mobile application, available for iPhone and Android. Your comments about our service are very important, so we invite you to respond to the survey you will receive in the email you left on your reservation. Bienvenidos a Guadalajara, la hora local es 10 de la noche con 7 minutos. Hemos llevado tiempo con la seguridad y el servicio de Volaris. La tripulación ha sido un placer atenderle. Le pedimos por favor mantener su cinturón abrochado hasta que la señal del cinturón haya sido apagada. Por el aerolíneo más puntual de México les desea una feliz estancia.
relacionado